3D sa GB. Programa na mapaabot asin mapaliwanag kan mga lakdang panglehislatura. 3D sa GB. Madiskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kang namamanwaan. 3D sa GB. Bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. 3D sa GB. 3D sa GB. Impormasyon, edukasyon, aksyon! Makatugang si Kararay, maray na hapon po sa gabos ng mga parantabay. It's Friday. Welcome, digdi sa satuyang programang 3D sa GB. Ang programang ini atod sendo sa karahayang buot kan opisina ni Albay 3rd District Congressman Raymond Adrian Salceda. Hindi po ang sendong amigo sa radyo, Edwin Peralta po. Nagpapaabot sendo nin pangungumusta ngunyan na haros kabangaan akan Agosto di. Petsa 14 na. Tamang-tama no. P-Day. Kumusta tabi mga boss? Mga nakatutong sa DCGB News Online, sa live feed naman, Facebook Live, sa traditional radio, 729 kHz po ang birikan kan sendong mga radio, sa mga lugar na pig-abot kan sa tuyang broadcast, sa ima na lugar digdi sa Pilipinas sa enterong kinaban. Maray na hapon, tabi, sendo ka, boss. Ano tabi, nagmerienda na ka mo? Dahil pangaya, pariyo kita. Ayan. O, sa mga aki na nag-eskwela, sunduan na tabi nindo sa mga eskwelahan. Pasado na, retira na tabi. Ano? Orulian na sa mga aki kaya sunduon na tabi nindungon yan. Tanganing baka pag-abot ka ng oras, sige naman ang karawat-kawat kan ba oruli yan nang dudurugita na. Maray na hapon kay amigo, kay bading Raul Roy Biqueo Borihon. Hello po. Kumusta na tabi RB? Kumusta ang nabuhay? Garong ikanas ko na maray dyan sa tabako Retired naman ngaya ako sa public service. Pero pwede pa, dugay na. Pahit siya na.
Long time no see na kita, RB, mga nasaro, magtiripon-tipon daw kita, di. What keep you busy, tabi, Coco RB? Baka sige ang biyay-biyay mo naman. Maray ka pa. Okay. Anyway, so diretso po kita kan sa tuyang mga pag-oral istorya digdi po sa tuyang programa ngunyan na pagkahapon na ini. Yan. Okay? Kumusta na tabi? So, mga barangay officials. Yan. Ano man niya? Okay lang nga baga. So mga residentes kan barangay, are you in favor of the postponement kan barangay and SK election? Dakulon nga ki nagruluwas na istorya. Kung ano na sa ng mga istorya, mananangod sa postponement kan barangay election. Iyan ang pig oronan ngunyan. Postponed o dae. Although duman sa sona ni Presidente Bongbong Marcos, day manao nabiyan duman na ipostpone ipag-oktaba ang barangay eleksyon. Tana-extend na nga ni. Yan. Nagkakaigwa po ngunyan ki hearing, House Committee hearing sa proposed 2026 barangay election postponement. Yan. Ini pong Committee on Suffrage and Electoral Reforms chaired by Congressman Zia Alonto Adyong. Ang sindang agenda, kadakol na mga House Bill, iba-ibang version, ang pigtutokar ngunyan kan Electoral Committee, duman sa Kamara de Representantes. Oni po, House Bill 8880, resetting the 2026 Barangay and Sangguniang Kabataan Election amending for the purpose Section 2 of Republic Act 12232, appropriating funds therefore, sponsored by Congressman King Corrientes. Owning House Bill 8886, postponing the next regular BSKA scheduled under Republic Act 12232 on November 2, 2026 to May 3, 2027 for a period of 6 months, authored by Congressman Rolando Valeriano. House Bill 9215 and 9309, postponing the November 2026 election, amending for the purpose of Republic Act 12232, appropriating funds therefore, sponsored by Congressman Richard Gomez and Albi Benitez. Yan. House Bill 9252 and 10407, postponing the October 2026 BSKE, amending for the purpose Republic Act 9164 as amended, appropriating funds therefore, by Representative Arturo Robes and Nico Raul Dasa. House Bill 10376, postponing the synchronized barangay and SK election to November 2028, amending for the purpose Republic Act 12232, sponsored by Deputy Speaker Janet Garin. House Bill 10509, 10584, and 10591, postponing the November 26 BSKE, setting the same on last Monday of November 2028, amending for the purpose Republic Act 9164 as amended, appropriating funds therefore, by Congressman Coco Yap,
Ustad Yusuf Alano and Javier Miguel Lopez Benitez. House Bill 10511 postponing the November 2, 2026 BSKE to November 1, 2027, extending the term of incumbent BSKE officials in holdover capacity, appropriating funds therefore by Congresswoman Attorney Gerville Jinky Beatrix Luistro. Yan. And House Bill 10583 postponing the November 2, 2026 election, setting the same on the last Monday of May 2027, amending the purpose for the purpose Republic Act 9164 as amended, appropriating funds therefore, senior by senior Deputy Speaker Ferdinand Hernandez. Dakuluno ng mga House Bill. Iba-ibaan mo yan, Inda. May 2027, may 2028. Yan. Iyon ang pagkaseributan ngunyan kan Kamara de Representantes na ipostpone ang barangay and SK election. Pero dahil man pigsabi digdi, ano ang rason? Ano ang valid reason kung natin ipopostpone ang barangay election? Dahil sa krisis na namamatian ngunyan kan Pilipinas, dara kan tension duman sa Medio Oriente. So oil price crisis. And iba pa. Kumbaga, ining gabos na mga house bills na ini, gusto ka niyong sabihon, i-consolidate. Iba-iba ang rason na pigtatalaan ninda. Digdi nga ni sa mga bills na ni, wala man kay rason na pigsasabi. Siguro sa explanatory note, duman gayod sinda masabi kan mga rason kung natatakaypuan i-postpone ang barangay as in SK election. Yan. O tayo ba babagaan na pigsasabi ninda may proposal na gibuon sa 2027 extended for a period of 6 months. May nagsasabi man na ang eleksyon sa barangay gibuhon sa 2028 after the May 2028 national and local election. Yan. Kumbaga, dahil sinda nagkakasurundo at iba-iba nga ni ang muyang palawason. Kaya that's why nagkakaigwa kay committee hearing. Digdi sa kadakol na mga house bills na ini. Yan. Alawig ining ururo na ini. Alawig yan. Committee hearing pa siya na ini. Maabot pa ini sa mga masunod na level. Maray na hapon kay Ugi Dapugi Milyari. Hello po kay RB Borihon. Sabi ni Ugi Dapugi. Ayan. So, kamutabi na mga paraan tabay ta. Ano ang take ka ni Nindo? Are you in favor na i-postpone ini? Or ipadagos na ini sa November 2. Take note mga tugang, na grabe na supulos-pugos kan Commission on Election. Grabe na sa mga gastos. Grabe na sa mga preparasyon na pigigibo kan Commission on Election. Sabi ni Kagawad Bong Logroño, dapat dagos ang pirilian. Sabi ni Ogi, nakapot ninda ang presyo kan oil sa 2028. Yan. Lalo na mga pushing ninda. Iyo baga, kamutabi, tarum dumuntang padagos, dakulo na, alimbawa, sa mga palas term ngunyan, o sa mga patapos na ngunyan, ma-extensinda. Kung alimbawa,
2028, ma-extend kiduwang taon. Yo? Yan. So graduating mo yan na taon na ini. So, nakatulo ng term. Patapos na sinda. So, iba man na insistido naman na magkandidato. Ayan. Nagasto sana. Tangunyan pa sana. Umaski ka na nakaagi. So, mga may intensyon na magserbi, visible na maray sa barangay. Bingga digdi, bingga duman, kung ano-ano mga serbisyo, ipigtatao na. Ha? Iyan. Tapos yung iba nga ng mga barangay official ngaya, pag-araw ka ng mga may pangangaipo, di manag-irro. Ha? Uni ngaya, na dai pa man di man sa pwesto, pero sige ang tabang. Ayan. Puda sa iba, nauyam naman, tama naman nga kap, tama naman nga wad. Give chance to others naman nga ya. Yan. Siyempre, sa mga incumbent ngunyan, siguro, ang siyendang pangadji, sanang iya ma-extend kita. Sanang iya ma-extend kita. Grabe pa nga ang loan na babayadan. Di pa nga kita nakabayad kan mga pig-utang ta. Iyo? Siyo ni, mga tugang, duman sa Kongreso, dakulunon na mga propestong lakdang an pigtutokar ngunyan. Yung para itong binasa kong House Bill, haros puro pareyo man sana. Sa indang intensyon. Pero as to the reason why, yung nga na iyan, bala na siya sa deliberation duman sa Kamara de Representantes. Anapot mo niyan, is it a priority kan Kamara de Representantes? Ang pag-postpone kan BSKE? Or igwa ke iba pang dapat matauan ki atensyon? Yan, okay. Yun ni an baske kita, ako iling ko direct, dagos an na mga congressman na yan. Iyo, so, bahala sinda kayan, kaipuan i-amend an Republic Act setting the scheduled barangay and SK election. Pero, may nagluwas na istorya na it seems na maski si Presidente Bongbong Marcos wala man sinabi na ipag-oktaba ang barangay eleksyon. Wala pa man ang Malacanang dai pa man kipig sasabi manunungod dyan sa it is up for the Congress and Senate na mag-urulay manunungod dyan sa bagay na yan. Yan. Kata si iba, dakul na. Atat naman. Pag nag-aragi sa barangay, Kap, minadara ko lang ng talinga. Kap, nga ika na nga tabi. Ika na nga lumaban kay Kapitan. Tanailing mga ansay mong potensyal. Yan. Magastos na. Okay. Yun ni pero siyempre, igwaman sa Senado, kundi ako nasa sala, si Senador Chis Escudero, nag-file naman ki bill na ma-oktaba sa barangay eleksyon. Pero, as is, ang COMELEC, may mga schedule na ipinalawas. May mga schedule na baga. Nga September, araw kayo ni, ano yan ang rin ito sa pag-file kan Certificate of Candidacy. October gayod. Pati so
campaign period, etc. As is manggara yan. So far, kung sa tuyang uugi doon, ang barangay and SK election, as of press time, lawos iyan. Lawos. Nata ngaya, hindi pa man kilay na maamyendar duman sa Republic Act setting the schedule for barangay and SK election. Tapig uro ng pasanangani. So itong kadakol na propestong lakdang. Sagod na ito na ipapasar and maging lay, ma-amend itong Republic Act na ito, an eleksyon lawos. Iyan nga ni, kung assuming na maaprobaran ito, may Senate version. Maagi pa iyan sa Bicameral Conference Committee. Alawi pang proseso yan. Take note mga tugang, Agosto na ngunyan. Kabangaan na ka na Agosto. Nasa House Committee level pa sana. Nasa committee hearing pa sana ang mga proposal na yan. Alawig pa yan. Sabi ni Kuing, yan na si Kuing, sa kadakulan relibong ng balanak, si PBBM ang may final say kayan. Wala mga pirak at flood control issues budget mga congressman. Sabi ni dating Kapitan Luis Espeocan na Kulyat. Ayan. Ano tabi ko ang pahit? Pigpaparatugan mo sana kung mapakapika. Day man. Marinapon tabi kay kapartner sa pag-asenso. Kay Sir Art. Marinapon tabi, sir. Okay. Sabi ni Ogie, may mga intensyon na schedule na COMELEC sa mga makandidato. Sabi ni Luis, dahil masabi asin maamin PBBM. Sagin-sagin paman, agta lan siyo nindo, baralyuan, hiro-hiro, barabaluyon, hiro-hiro, at karapos na sa imo, asin wara, flood control, kikarapos ng kongkong, alato na sana tabi, iluwas ng George. Ano pa ini at paano man so naisit aside na work not work kan na COMELEC mapagalon da pagdakopon para matext ka man sa na Ogie o yan ang Luis madalion sa nabaga hindi ako man si Pio nag-alat man sa na kami si Pio manamitan mo lamang sukapi mo. So initabi mga tugang rumdumunta an time frame kay ni Agosto 14 September, Oktubre 2 bulan na sana inda kung makalusot pa ini. Makalusot pa yan na proposed measure na yan. Indaday ko masabutan kung ano nata daw, ano ang mga pinakamayor na rasones kung natata ipag-oktaba ini. Inoktaba na kan enot. Ngunyan i-oktaba. Rumdumon ta mga tugang, 2027, alimbawa, yun proposal. After a year, local and national election, 2028. Di pwede yan iset na set aside o kaya i-reschedule as mandated by law. Dapat 2028 igwa ki local and national o presidential election. May proposal na gibuon November 2028 ang barangay election.
Dakulaon na pira ka niyan gastos. Take note mga tugang 2028 presidential election, grabing pirak dyan ang gagastoson. Mayo yan, Mayo. After pirang bulan, ngayon Nobyembre 2028, mabarangay eleksyon na naman halimbawa. Oh, grabing pirak ta ka ni. Gastos kan gobyerno. Pakaray nga na tabi nindo ang mga pusing. Ayan, ang mga pusing. Si Luis, desididong marini. Yan sa kulyat. May mga depa na siya natapos na programa, nabayaan niya. Baka, yan. Okay. Bala sinda ka ni, sinda ang mga nagsiset pa, no? Ang mga pag-iisip kan iba, nangaya, kung ngunyan na Nobyembre, gibuhon ang eleksyon. Ano? Siyempre, by 2028, may another election. Yo? Baka gaya pag-abot ka ng oras, mga manok-banok ninda sa barangay, madaog, paano nang kita sa 2028? Baka, yan, bata ngaya, pixos tiniran na ini. Ngunyan baga, 2026, 2027, 28. Mapagalon nga ang pag-mantinir kan mga lideres sa barangay. Kung sa mga lideres kan barangay, na incumbent ngunyan, magkarandidato gararay, na pierde ngaya. Maana na naman kay mga bagong leader sa mga politiko in preparation for the 2028 election. Mapagalon ba kaya ang pag-convinsir kaysa rong leader na yung titiwalaan mo sa barangay? Ayan, ano? Iyan ang pigsasabi, mga ipagnod. Okay. On the other hand, mga tugang, sabi ni COMELEC Chair George Erwin Garcia, take note mga tugang, 8 billion pesos ang pwedeng masayang, masayang kung ipag-oktaba ang barangay as in SK election ngunya na taon. Nada man nga masasayang. Rumdumuntang padagos mga tugang na ang COMELEC naggastos na. Sige ng gastos, iyan ang mga early registration, ang mga registration na iyan, pag-ibok yung mga election forms, etc., etc. Okay. Sabi ni Erwin Garcia, nagpatanid siya, 8 billion pesos already spent for the barangay and SK election could go to waste if the election are postponed again. Yo? 8 billion pesos na po ang nagastos kan Commission on Election. Tapos di mo siya na ipapadagos ang ining exercise na ni just because of kung ano-anong mga rasones. Yan. Di ka mo nanganugon kan 8 billion pesos kung masayang sa na yan. Na kita nga ni, titika po. Titika po kita sa kwarta, and yet, kung ini mananggad mapospon, 8 billion pesos ang masasayang. Saan kita magparaku akipirak ki kwarta? Mangutang na naman kita sa ibang nasyon? Yan. Okay. Sabi digdi ni Erwin Garcia, of the 19 billion pesos budget
19 billion, 19 billion. 8 billion has been spent mainly on election supplies. Some of which may become unusable if delayed. Totoo. Sige na so pa-imprinta kay mga election forms or mga supplies. Hindi mo naman magamit iyan kung in kaso ipag-oktaba. Pirang track nin mga papel o kung ano pa man dyan na mga election supply, di naman magagamit iyan tabi. Ang nakabugtak dyan, 2026. Gusto sabihin mo, ngayon din nagamit ko niya 2026, sa 2027, bago na siya na su letra, o su numero, from 6 to 7. Di man. Ano ang gagamiton kayo ito kung nalimbawa, iyan ang mga election supplies. Di ngaya magagamit mo niyan. Ano ito? Pangmakot? Pangmakot o patusan kimani? Di ka mo ka nanganugon, tabi? Na 8 billion pesos na. O 8 billion sa 19 billion pesos budget. Sabi po digdi, yan, the BSKE is scheduled for November 2 and postponing it would mark the second delay. Yan. Garcia stressed that regular election are important for stable governance and leadership transition. Tama ba? Tama. 19 billion ang budget kan COMELEC for this election. Tinabasa na ki 8. May 11 bilyones pa na natatada. Pero itong 8 bilyones na ito, ginamit na po sa mga yan ang supplies and iba pa. Di mo naman ito magagamit itong mga election supplies kung ipag-oktaba as COMELEC Chair George Garcia said. Maray na hapon tabi kay Sir Jigo Barameda Bruce. Salamat tabi, Sir, sa pag-antabay. Paano? Sa partiman ka na mga politiko, posibleng pabor man sa hindi ini. Posibleng pabor man ini sa mga politiko. Nata man nga pabor. Dahil hindi magagastusan. Ngunya na eleksyon na ini kung ipag-oktaba. Tatulig pa sa nasinda makagastos kan 2025 eleksyon. Dahil pa nga ni nakakabawi kan mga gastos kan 2025 sa mga politiko. Nasa recovery phase pa sana. Gayod. Maluya man ang budget mo niyan. Maluya ang proyekto mo niyan. Maluya. Kung maluya ka naman mag-sirip sa itaas, di mababa na proyekto digi sa imo. Di ka makatipak. Kaya, pigiling iling ko sa ibang mga politiko, inda kung ining mga nag-file kan bill na ini, araw kayan, na ngaya, maka-angus-angus nga lamang kita sa gastusan. Nataman ngaya, magastos kita sa mga manok ta sa barangay. Kanakaaging pirilian kan 2025, nanuga man sinda sa mga barangay leaders. Na kung ako ang manggana, ako man ang bahala sendo sa masunod na barangay eleksyon. Kung ngunyan baga alimbawa, kulibaton sinda. Boss, mapapalaban ako ngunyan, sutuga mo sa muya. Paano? Kay puan min araw kayo ni. O ta kami, bagay tinabangan mi ka. O ngunyan, ta kami manatataya, tabangan mo man kami. Kung di man itatabang so mga politiko,
tamaloya man ang may horas na nakukuha, sidi, posibleng magpabor na sinda na ipag-oktaba an eleksyon. Pero dahil ko nabasa digdi so proposal, so House Bill, na sponsored ni Majority Leader Sandro Marcos. Dahil akong nabasa digdi na may proposal man siya na ipag-oktaba daa. Na so kwarta na kan COMELEC, i-divert. Imbis ngayong gamiton sa eleksyon, gamito na siya ngaya sa mga social services. O yan na bagang mga walang gutom program, tupad, AKAP, MAEP, tapos ibang mga cash assistance. Grabe ngaya ang kalamidad na nangyayari sa tuya, dumanta na sa nangagamiton. So budget kan COMELEC, mamuyaman ang COMELEC kayan, diversion of funds, o i-redirect ang pondo kan gobyerno na susug sa lay, ini ang kwartang ini, intended ini for this event. As in day ng iba. Kung kukuha mo sa kwarta duman, te balyuta sa araw kayo ng purpose, garong may problema. Baka kaso nabutan. Yan. Kaya malibong pa duman sa Kamara de Representantes. Ang araw kayo ng mga sitwasyon na ini. Yan. Yan ang problema. Ayan. Mapagal ade. Nata, itong proposal na ito na i-divert ang budget kan COMELEC para sa ibang mga events. Igwaman baga kita ki mga pigiapod na disaster fund. Presidential Social Fund. Darakulaw ng budget dyan. Natataday naman kwaon. Tapos tayo, ining budget ka na COMELEC, iyo ang mimitaran. Tadumantang itabang. Garong may napaparong kita kaining malain. Kung araw kaya ng sistema. Siyempre, pag araw kaya na i-divert mo, ang mga tipak dyan, pirmi ng igwa. Ang DSWD, ang ibang mga government agencies, puro yan may disaster fund. Natatamimitaran mo ang pundukan, kan COMELEC. Tangani siya ng ipag-oktaba ang eleksyon. Arabo siya nagawid ka mo magastos sa mga magiging leader nindo. Kukulibaton ka mo. Natangya. Bako, tinabangan miya ka mo, ngunyan kay puan minaman ang tabang nindo. Nataram siya ba? Ito na nga, boss, dahil pa kita bangon-bangon lamang. Grabe sugastos. Dahil pa nga kita nakakakuaki mararay na may horas na pwedeng ikatao sa indo. Iyan. Pero aso senda man gararetabi yan, pero inda, mamuya ka ini si Marcos, si Presidente Marcos, na ipag-oktaba yan. Pero dumambaga sabi ta na nga ni, sa zona ni BBM, sa zona niya, dahil man naunabihan lamang ining postponement kan barangay eleksyon. Yan. But take note mga tugang, take note. Kung ini ang pagpaparaara sa kasuhon, pagparaara sa kasuhon kan Kongreso, sa mga priority measures na ipigbubusol ninda, baka ma-set aside. Aram tang padagos, so 2027 proposed national budget yaon na sa kamot kan Kongreso.
mas madugo iyan. Pigtutukar naman kan House Committee on Appropriation. Alhawig ang proseso kayan. Ta dapat maugid kimarahay so mga budget kan kada departamento. Taba kapag abot kan oras, igwana naman ki mga pag-aapod kitang budget insertion. Or ining mga pag-aapod na pork barrel. Kaya kumbaga talagang kaipuan na ingutuan kimaray iyan kan Kongreso. Arin an mas priority kan Kongreso ining 2027 budget or ining postponement kan barangay SK election. Arin. Dahil kanya-kanya nga yan, tamay committee hearing man so budget and appropriation, may committee hearing man so electoral reforms. Nasa ibang mga miyembro kan mga committee yan, aros sa sindamang miyembro man sa mga budget deliberation, kasarabay man sinda. Yan. Mailing nindo dyan kung ano ang bottom line dyan. Ano talaga ang pinakamayor na rason? Kunata, itong taramo ni ni George Erwin Garcia kan Commission on Election, nagpapatandid na siya sa mga legislador na kung ipopospone mo ngayaan ninduan na eleksyon, sayang kan 8 bilyones pesos. Sayang. Siya mo ito babawion. Bakaw? At ang pagsasabi tangani na titika po kita kwarta sa pag-implementar kan mga proyektos. Bilyon pesos. Bako lamang milyon. Bilyon. Kung sasayangon mo yan, bakaw? Siya na naman katamako kay pang-ipno dyan. Sige tang sabi na grabe ang tios kan Pilipinas, and yet igwa ki mga proposal, may mga lakdang na sayagon sa naan kwarta. Papayagalo ng pag-disponel ki kwarta, tabi, una nindo. Tapos, iyan na limbawa, paano, siya na naman kitamako ngayon, engkirisan, umintuan ang singil nin buwis. Siya mapaasan, bagong kitang mga tawo, at kita nga ni na sisakit naman. Umintuan ngayaan, yan ang buwis sa araw kayo mga goods and services. Tanganing mapadakol ang koleksyon kan gobyerno. Yan. Ang mapaasan sa mga tao, na kita nga ni, nagpaparakirad naman kita sa pagkabuhay ta. Tanata, aralang kawon ang presyo kan mga barakalon. Goods and services, aralang kawon. Data na tataparana ang araw daw na pangaipo. Tapos alimbawa, kita na naman papasanon kan problema. Ay, garong maraot naman yan. Marena hapon kay amigong Jobal. Jobal, marena hapon tabi. Pahit siya na. Ayan, salamat tabi sa pagkantabay, Jobal. Iyo po, iyo yan. Mga nasaro kaniya, hindi ko masyerto kung mga nasaro kaniya, ma-break na naman sa Kongreso. Ma-break na naman yan. Talagang, unless otherwise, i-railroad ninda ini mga proposal na ini. I-shortcut. Ngaya, ipasarta na ini. Yun, pigisabit na nga ni, pa yan, maagi pa sa proseso. Pero, with this schedule, tema ni na matapos ining katapusan ining Agustong ini,
Di man nila may pasarayan basta-basta. Tamaagi pa yan sa committee level pa sana. Maagi pa sa plenaryo. And like man sa Senado, maagi pa man iyan. Committee level man duman, plenaryo duman, pag alimbawa na aprobaran, mabaykam. Both Congress, igo dyan ki mga representante, alawig pa yan. Aabutan na kan schedule. Yunda. Ipag-abot ka, alam mo, aprobaran. Na-amend itong Republic Act na ito, setting the schedule for the election. Pag-abot sa Malacanang, kundi man pirma ni BBM, paano? Kaya kamutabi na mga nag-intensyon, so mga nag-mamawot na mag-serve sa barangay, pahit siya na kamo. Pahit siya na. Yan, ipadagos sinduan sa indong pagserve. Regardless kung igwa o dae, kipirilian. Ta kung nasa pusong nindo ang pagserve, diretso lang. Maray na hapon kay Sir Ted. Sabi ni Sir Ted, maray na hapon, albay. Salamat tabi, Sir Ted, sa pag-antabay. Yan. Kaya, ngunyan na ngunyan, so mga nagmamawot, Tayo maki mga nagbuburusol dyan, peta na nga, boss. Kami yang bala sa imo. Uning nga, kami nga mafinan sa imo. Muyata ng salidaan nga si Kap. Ako yang bala sa imo. Ano nga yung mga programa mo? Feeding, pabasketball, tapos kung anong mga ayuda. Sige, kami ang bala nga sa imo. Peta siya na ngaya. Ipadagos nindo ang pagserbe. Takon na limbawa, nailing nindo na dahil man nakakatabang sa mga yaon mo niyan dyan sa pwesto, madulok ang sa iba. Boss tabagan, natabi nga niyo. Maski niya diit, magkagurugin hawa. Nata, nagdulok ka sako. Bako man ako official kan barangay. Dahil nga, nagduman nga ako kay kagawad. Sinayumaan nga ako. Dahil nga yung kwarta. So, ding budget sa barangay. Kay Kap, nagduman ka. Tinalikudan nga ako. Kaya nagdulok nga ako sa imo. Taram ko nga pilantropo ka man. Yan. Agad niya lamang kitabang sa imo. Sige. Maski puro paano, maski diit. Basta igwa. Yan. Yan. Ang pagsilbi baga, dahil magkisukol. Dahil magkisukol. Kung talagang udok sa buot mo ang pagsilbi, sige, pahit siya na. Basta igwa ka, pwede ka man magsayuma. O paano ka ni boss? Uni siya na anyaong kudigdi. Pwede na magkanigo ini. Pwede na nga. Basta nga, habi baga sa 3rd district, maski okay. Di man ako ako ki okay. Dahil gusto sabihin kan okay. Diit. Bako yun John? Kayo nga ako digdi, okay. Bako mangya okay pag-agad ko sa imo tabi. Sinti mo ngaya. O kung ano. Hindi gusto sabihin kan okay sa 3rd district. Diit. Ito, kung baga. Ay, pasabuton mo nga ako tabi ta. Dahil ko aram kung ano ang gusto sabihin kaya. Ayo yan. Iyo yan ang sistema. Ano po? Kaya, sige, magburubantay siya na tabi kita. Keep updated kung ano ang mga sitwasyon. Yan. Sindaan nagibo kan lay, sindaman an maamen ka yan. Iyo?
make or break ang pahit. Yan. Siyempre, kami nga nagibo kan lay. Pwede mo nga bawion may anlay. Yan. May mga araw ba kan break the law? Baka iyo bagayan, iamin tangene. Amin. Iyo yan ang sistema. Kaya inda kung ano ang mga masunod pa kayo ni buro bantayan tatabi. Pero para sa kuya, bako ini priority dapat tawanin daki atensyon so mga ibang problemang pig-aampangunyan kan mga namamanwaan. Bako iyan. So takulong kitang pig-aampang na mga problema. Interrelated kada saro. Natatadayan na titawang ki priority kan gobyerno. Ining kabuhayan tangani. Baka kung paano isipon ta, naglangkaw baga so unemployment rate digisan sa Kabikulan. Dakol mo niyan ang mga tambay. Dakol man sa mga nag-irempleyo. Pero as compared kan last year, alang ka mo niyan ang unemployment. Kung baga, nagkawaraan nin trabaho. Alangan man na puro na sa data yan kan PSA. Nauna nga perang percent ang unemployed digdi sa tuya. Naisiya na ano ang gigibuhon kan mga government agency to curb this problem. Yaon baga nga may mga jobs fair. Yo, totoo. May mga direct hiring. Etc. Pero still, day pa man na makaresolbir. Dakol man garareta, bako man gabos na mga nag-apply an nakukua. So mga matitibay sana, so mga skilled sana, ang natatawang kay empleyo, so iba paano? Bakong tambay na naman. Kasukat pa ano ngaya, di nag-aaranap man kitrabaho yan, no? Di, may pig-apod kitang mismatch. Mismatch. Iyan ang problema sa job fair. Nata, nag-aanap ki araw kaining trabaho. An ma-apply, iba man ang tinapusan, mismatch baga. Bako? Nag-aanap ng alimbawa ki karpentero, ang nag-apply, tubero. Baka? Yung baga. So yun saro ini sa mga dapat tawang ki atensyon kan sa tuyang gobyerno. Yan. Kung alimbawa, basta ngayon yan saan taramon ta dyan, kung abo ni daki barangay eleksyon, bahala sinda. Mga nungon sinda sa 8 bilyones pesos na gastos kan na gobyerno, kan COMELEC. At masinga na si chairman, nanginginayang man. Masasayang siya nga so 8 billion pesos kung ilalawos ining barangay eleksyon. Pero dahil magkimaginibo ka ni si Garcia, kung yun yan ang desisyon kan mga legisladores, pero take note, dahil masya na nakasiguro kung unless otherwise na talagang ing-ingan kimaray si BBM. Pero may natabi ni boss, na pag-Oktaba taan na eleksyon, that will be the time. Pero kung ang taramon kan Malacanang, so far, sabi ni Auntie Claire, daing taramon kayan si BBM na ipag-Oktabaan pirdean. So, ngunyan, as of now,
diretso yan. Until such time na igwa ki ma-amend duman sa Republic Act na ito na minatalaan kan piralian. Okay? Apo na tabi, oras na kita para mamaaram para mentras digdi sa sutuyang programa. So sa pangaran po kan mga pagariba, si June Napoles dyan sa Lado Technical. Ako po ang sendong nakariba ngunya na Biyernes sa 3D sa GB. Ako po si Edwin Peralta. Happy weekend po, Sendo ka boss. Sa indung nadangog ang programang 3D sa GB. ang tabayanan giraray ang masunod na presentasyon kan programa digdi sa DCGB. Salamat kan sa indung pag-antabay.